Wandichosa yapa, wandiika apa, chosa yapa, ika apa, chosa yapa, wandiika apa. Ali ndi chifundo, Mbuye Yesu ali ndi chifundo nane. Yesu ali fundo nane, Yesu ali ndi chifundo nane, ali ndi chifundo. Wandichosa yapa, wandiika yapa, chosa yapa, ika apa, chosa yapa, wandiika apa, ali ndi chifundo. Wandichosa paja, wandiika apo, chosa apo, ika apo, chosa apo, wandiika apo, ali ndi chifundo nane. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke itchale mtumiki wanu believer lero pa 5 Juni 2025, muvi wa chiponyeponye, umboni. Mulungu amasintha nyengo. Believer, tupembedza Mulungu amene amakuchosa palowa nkukuyika pa high. Ine ndi mboni. Mulungu uyuyu, Mulungu uyuyu amapukuta misozi nkukupatsa chimwemwe. Ndinakutsimikizika mtima kuti mu wiki imeneyi tiulimbikitsika ndi umboni umenewu. Lero tikuwerenga bukhu lija la Mlaliki, chapter number 3, verse number 1 mpaka na verse number 4. Mawu apamwamba: zili zonse zili ndi nyengo yache Mulungu ndi kuziika zonse. Verse number 1: kanthu kalikonse kali ndi mphindi yake, ndi chofuna chilichonse cha pansi pa thambo chili ndi mphindi yake. Verse number 2: mphindi yakubadwa ndi mphindi yakumwalira, mphindi yakudzala ndi mphindi yakuzula zodzalazo, mphindi yakupha ndi mphindi yakuchiza, mphindi yakupasula ndi mphindi yakumanga, mphindi yakugwa misozi ndi mphindi yakuseka, mphindi yakulira ndi mphindi yakuvina. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, ndinu Mulungu wabwino amene zinthu zonse mudaziyika ndi nthawi yake, and simumasokonezeka. Mulungu, zikomo. Tilankhuleni nsoni, mutilimbikitsenso lero mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen. Ana Mulungu, dzulo tinali pano, timanena kuti Mulungu uyuyu amene timpembedzayi ndi Mulungu amene amayitana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Tupembedza Mulungu amene amayitana ndi kulumikizisa zinthu. Tinakamba nkhani imene dzulo. Believer, kukuyitana, atatha kukuyitana amadzisintha nyengo. Tili modzika? Akakuyitana Mulungu, akakuyitana Yawe, and chotsatira kumakhala kusintha kwa nyengoso. Baba nakuti oyitanidwa ngambiri koma osankhidwa ngowerengeka. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndimafuna ndilimbikitse wina lero. Mulungu amene timpembedza ndi Mulungu amene amasintha nyengo. Kureku nyengo sizingasinthe chifukwa cha agogo wanu, ayi. Kureku palibe wina amene amasintha nyengo koposa Mulungu, ayi. Mulungu ameneyi amatichosa pakusadziwika nkurika pamalo. Baibulo pasachitawerenga kunena kuti Mulungu ameneyi, Mulungu ameneyi adadzika zinthu zonse zapansi pano mu nyengo yake. Pali mphindi yakubadwa, ndipo pali mphindi yakumwalira, pali mphindi yakudzala, ndi pali mphindi yakukolola, pali mphindi yakumanga, ndi pali mphindi yakumasula, pali mphindi yakulira, ndi pali mphindi yakuseka, pali mphindi yakuvina, ndi pali mphindi yachisoni. Dziko ino bilifa yenda choncho. Ndunena ndi wina, misozi ili patsaya, uponderezedwa, tamvera, nyengo zimenezo zimadusa, nyengo zimenezo zimadusa. Ine ndi mboni, nyengo zimenezo zimadusa, zimadusa. Haleluya, haleluya, haleluya. Okondedwa omvera, Mulungu amasintha nyengo. Tiupembedza Mulungu amasintha nyengo. Ndili ndi umboni lero. Mundikhuluka kuna kuti maminitsi athu akumafika 40. Katunduyu ngwa mkuluyu. Umboni uwu, umboni uwu ndikhoza kufotokoza mpaka na mwakanthawi kochuluka, chifukwa zinthu zina tikuchita kudzisiya kodingi ndi nthawi yapanoyi. Koma lero ndiloleni kuti ndikuwuzeni kuti Yawe amasintha nyengo. Kulibenso wina koma Yawe amene amakuchosa, amakuchosa pakugona, pakugona ndi njala. Ine ndimboni pa zimenezi, believer. Ine ndimboni pa zimenezi. Kukuchosa pakugona ndi njala, nkumakupasa chakudya, nkumadya mamawa, masana, madzulo. Tiupembedza Mulungu amene amakuchosa pakugona nyumba ya maudzu pansi, mwambanso maudzu, kukupatsa nyumba. Ndine mboni. Tiupembedza Mulungu amene amakuchosa pofunda chiguduli, pofunda chiguduli, nyumba yodyedwa ndi mphutsi. Amakuchosa mu nsabwe, nsabwe. Mulungu ameneyi amakuchosa mu nsabwe, kukuchosa mukabudula wobokaboka. Mulungu ameneyi amakuchosa mu nsikidzi, mu nsikidzi, mu nsikidzi. Believer, moyo uwu utakulukutika, moyo uwu utakumana nazo, moyo uwu tadusa mophwepherezeka, moyo uwu, moyo uwu ngowawa, koma Mulungu amakuchosa mu zimenezo. Haleluya. Mulungu ameneyi amakuchosa pa ubululu, bululu, mbuli, kusadziwa, mpaka nakukuphunzitsa. Mundiona bwanji ndifotokozere pamenepa, believer? Ndimanena ine masiku adusawa, chifukwa cha umphawi sukulu idatichimwa. Naphunzira makalasi 4. Chidandipangisa kupita ku sukulu kuti ndikangolemba, ndikangolemba makwaya. Ndidalibe cholinga china chilichonse. Chinkandipweteka nyimbo zakwayala zimene taphunzira ku msonkhano, wotilemberayo akulephera kuziwerenga, mtima upweteka. No, nditenge nkhuni zanga ndikagulise 1 kwacha 40, nkukagula cholembera ndikope. Ulendo kayamba standard 1 uli ndi zaka, ndili ndi zaka 16. Dziko idadabwa, koma cholinga changa chinali chimodzi: ndidziwe kuwerenga. And Mulungu amene adadzilemekeza, chaka choyamba chomwecho mutu kutseguka, ndikuyamba kuwerenga Chichewa, ndikuyamba kulemba makalata, nkumalemba nyimbo, nkumalemba. Tiupembedza Mulungu opya, Mulungu amene amasintha nyengo. Tilonse mwana Mulungu, Mulungu uyuyu ndi msintha nyengoyo. Mulungu uyuyu ndi msintha nyengo. Now taphunzira standard 4 yaima sukulu, ndinakuwuzani. Kuti chaka chimodzi mpaka na tinadusa makalasi angapo kupambana banja ati alowe standard 3, standard 2, 2 temu imodzi, 3 temu imodzi, 4 temu imodzi. Mulungu uyuyu akakhala nawe ntchito uyuyu, Mulungu uyuyu adayidabwitsa sukulu, aphunzitsi nkumadabwa, ana ena anzanga pa sukulu nkumadabwa. Haleluya! Now talowa mbanja muja, banja ija yovutikira ndakuwuzani dzulo. Apongozi kukana, mphawi sizingatheke, mphawi mpaka na chaka chathunthu. Taganizani, mwana Mulungu, chaka chathunthu apongozi akukana, sungatenge mwana wanga ndiwe mphawi. Ndikumtenga mwanayo ndikumpereka kwa mkamwini wowo wina, chifukwa kumeneko asisi awo sakubereka, kuti ukabale malo mwa achemwali ako, malo mwa anti ako. Ndiye mene adanena kuti phada sindikupanga, mphawi yemweyi. Ndinkakamira, ndinkakamira ndula nkhuni, ndinkakamira, ndinkakamira odula udzuyi, ndinkakamira, ndinkakamira opanda mayalayi, ndinkakamira, ndinkakamira mwana wa tchaleyi, ndinkakamira, ndinkakamira. Atsikana, azimayi ongamere mayimbusa kusowa kudziko kuno. Ambiri amafuna zinthu zooneka ndi maso, ambiri amafuna amuna bambo ake akakhala ndi ngolo kapena kuti kwawo kuli galimoto. Koma Mary anati, sindikusamala kuti ngosauka, sindikusamala kuti alibe dzina, sindikusamala kuti nyumba yake njamaudzu pansi kapena pamwamba, ndinkakamira ameneyi. Azimayi, bwanji mutatenga chitsanzo? Makolo, bwanji mutatenga chitsanzo cha mayi uyu? Adandidalitsa pongoza kunena kuti mwana uyuyu adachoka m'mimba mwanga, ndikupereka chilolozo, udzigona kuno. Ngazifotokoza dzulo zimenezi, udzigona kuno. And idali pulani ya Mulungu, chifukwa samasokonezayo, chifukwa zikadapanda zimenezo ndikadakwatira chinkazi china kumene ndidapita kuja, ndipo chikadandizunza kwambiri ndi utumiki umene ndili nawo. Mulungu sasokonezayo, Mulungu sasokonezayo. Tamverani, utumiki uja ukupita, ndikuimba kwayala, ndikuimba kwayala, ndikuimba kwayala. Ndakhala pansi pa ena, ndatsogozedwa ndi ena. Tikupembedza Mulungu amene amatsimikizira mayitanidwe ako kuti limaitidwa urani. Believer, mwansanga kwambiri, tamvera. Tsiku lina ndidakhala nawo pa pastors meeting kuperekeza my spiritual dad. Adanditenga, tiye mwana wanga, kuli meeting yatsogoleri azibusa ku Nsanje ndi azibusa ku Chikwawa. Adakumana pa Mgabo. Bishop Luhanga kuchokera ku Chilobwe kwawo kulumphi adabwera. Ndi atabwera, mpingo nkagwedera chifukwa cha utsogoleri, chifukwa mtsogoleri wamkulu amene ankayang'anira maboma awiriwa adali ndi akazi atatu mitala, ndi mbusa wa ine adali wamkazi mmodzi, ndi mpingo woti azibusa ambiri adali amitala. Ndi padali masankho, kodi adzitsogolera maboma awiriwa ngati overseer ndani? Ndi anthu achadati ati vote, ndi azibusa onse amitala adavotera mbusa nzawo wa mitala. Bwanji ameneyi ndi amene akhale overseer wathu oyang'anira Nsanje ndi Chikwawa. Ndiye kuti adapeza mavoti 14 ngati sindikulakwitsa abusa angawa, chifukwa cha mkazi mmodzi. Abusa amene adavotera ndi 12 pazibusa 26 acha. Ndiye kuti abusa anga amkazi mmodzi adagwa pa zisankho. Mbusa wa mitala wa akazi 3 adawina chifukwa amitala anzache adamvotera. Believer, kudziko kuno, kudziko kuno, ndiye bishop adanena kuti ndi zoona mungamavotere munthu amitala? Ndi zoona according ndi Baibulo ndawerenga pano? Ndi zoona? Ndi adanena mawu yawa, ndikupita ku Blantyre, ndidzabweranso kuchikwawa ndi Nsanje kuno Mulungu akandiuza kuti upite, koma ngati Mulungu sanena sindibwera. Mpingo ndi umenewo, tumikiranani amitala mitala. Koma mdala uyu adali wadzozedwa. Ndi kumapeto kwace adanena kuti pali khwimbi la azibusawa, nkadakonda ine kuti kuchikwawa ndi kunsanje pakadapezeka adzitumikira mphamvu ngati mwana uyu. Akuloza ine. Nthawi imene ndili kwa master mbali ina, secretary wa church, ndakunena kuti mukumona mwanayi, anthu onse chinkudza ndi mwana. Udali uneneri. Bishop Luhanga anakuti mwana uyuyu ndi mtsogoleri, mwana uyu adzatsogolera mpingo, mwana uyu ali mmaitanidwe. Uyu akanali pakati pathu pano alipo amene Mulungu amuyitana wodzozedwa ngati mwana uyuyu, tikadakhala ni mpingo wamphamvu kwambiri mchigwa cha mtsinje wa Shire. Akunenedwa ikwaya master selitali chabe. Azibusaja adayang'ana, kenako sadachede bishop uja adatsanzikana nawo ndikulowa mgalimoto yake. Atangoyenda mwina 10 meters, adayima kwinkunditana, "Henere, tabwera." Ndene ndidathamanga, adandipasa 100 kwacha nkundiuza tata kuti usatsanze. Wawo, Mulungu ayika chachikulu mkati mwako, sunga chiyero. Believer, Mulungu amatsimikizira mayitanidwe kudzera mwa atumiki ena. Mulungu amatsimikizira mayitanidwe kudzera m'maloto. Mulungu amatsimikizira mayitanidwe kudzera m'masomphenya ndi mavumbulutso. Ine masomphenyawo analipo, ndipo powonjezera masomphenyawo, Bishop Luhanga dati mwa mwanayi, mwa mwanayi ndikuonamo chachikulu, mwa mwanayi, mwana uyuyu si munthu wamba. Akadati chigwa cha mtsinje wa Shire mumpingo uno, mwa inu anthu azibusa muli pano 26, Mulungu adzutsa ngati mwana uyu, tikadakhala ni mpingo wamphamvu. Haleluya! Tiye tonse mwana Mulungu kuthaba amenepo dabwerera mudzi. Zinali ngati za Davide. Tinabwerera mpingo ja mwana Mulungu udayenda gwede gwede. Mkulu wa mitaloja kumango nyenga zimayi aena, kumangochita zolobodoka zosayenda dzija, kumangodana. Ii. Dzina dzine nkumadzimvera chisoni, koma ndinkakumbukira mawu kuti usatsanze. Ndiyamika Ambuye, mbusa amene ndidali naye adandithandiza, adakakamirabe pa Ambuye, sitidamtsanze wa mitalayi. Nzokhudza kuti wa mitalayo adamwalira, abusanganso adamwalira. Haleluya! Chaka cha 2002 pamene ninkadzozedwa onga mbusa, 2002. Haleluya! Mwana Mulungu, chaka cha 2004 mpamene chisomo chidandipeza kuti ndipite ku Bible school. Tili modzika, ndinapita ku Bible school college imeneyo zaka 4, chaka choyamba, chaka chachiwiri, chaka chachitatu, chaka chachinayi. Ndikuphunzira chaka changa chachiwiri, mzungu wa pamenepo ndi atsogoleri anati mwa mwana uyuyu tikuonamo chachikulu. Pomwepo adandiuza kuti pamene kupitiriza tidzikufuna kuti udziphunzisanso achaka choyamba. Ndadusatu moyotu wokondweredwa. Mulungu ameneyi ndi msintha nyengo. Ndikupitiriza uku chaka changa chachiwiri uku, nkuti maganyo ayambika malo omwewo, osati kuphunzitsa ulere, koma mwezi uja ukamatha nkumandipatsa zinthu. Titonse mwana Mulungu, chaka changa chachitatu akuti phatikizanso kalasi 2, dzilowanso dzitiphunzitsira phunziro imeneyi. Ndidambaphunzitsa phunziro ja la pemphero, prayer, ndimene ndidambaphunzitsa. Kenako basa adandiunjikiranso, ataphunzitsa evangelism, taphunzitsa church history, yeah, church history, ecclesia ndaphunzitsa, taphunzitsa, ndadusa maphunziro. Haleluya! Mpaka ndikumaliza four, ndikuti anthu aja ndilemberatu pano ndi dodolido moyo wanga. Believer, Mulungu adachita paine za dodolido. Primary standard 1 mpaka na 4, skulu yaima. Kenako ndikupita ku college zaka 4. Nditamaliza college ndilemba ganyo, ndili pa ganyo pomwepo. Believer, tamvera, Mulungu uyuyu ndi msintha nyengo. Ndidati no, ndonjezere maphunziro aku secondary. Wochokera standard 4 ndidakayamba form 1. Ndikuyamba form 1 nkuti ukuku college ndapanga kale, ndili mmapepala kale aubusa, ndine mphunzisi, ndikuphunzisa. Ndiye ndikuyamba form 1, form 2, form 3. Form 4 mareti malemba mayeso 20 2019, nimaphunzira kumadzulo, mamawa uku ntchito, kumadzulo uku utumiki. Tikutumikiranso kale pa intaneti. Believer, ndikukalemba mayeso 2019 ajamane kuti pantsetse, chifukwa JC nkuti itathetsedwa. Ndimapita ndili wamkulukulu mkalasi kumadzulo ndi ana, koma aphunzitsi adandikonda kwambiri. Ambuye akudalitseni aphunzitsi apakalambo Community Day Secondary School. Ndilibe nanu mawu. Mayeso adakhozedwa, form 4 titalemba, olo olo dzimapo isiso nzochuluka sindingadzinene pano, koma zidapambana sate, koma sinimasamala. Pepalayo ndili nayo. Believer, Mulungu amene ndi msintha nyengo amakuchosa pa umbuli, amakuchosa pa ubulutu, mpaka nankukuphunzitsa. Dziko dalangati atifulalira kuti kusukulu sapita, koma tamverani, ndi dodoli sizidachitike zimenezi. Eti kuchoka standard 4 nkupita ku college, eti kuchoka ku college nkupita ku secondary, zimachitika. Koma pa abusa tchale chidachitika nchozizwa: kumalizira college, osati kumalizira secondary sukulu, osati kumalizira ku college. Ah, ah. Primary makalasi 4 okha, kenako ndikupita ku college kumaliza, kenako ndikupita ku secondary sukulu. Dodolido ameneyo ndiye Mulungu. Kalikonse kali ndi mphindi, kalikonse kali ndi mphindi. Mwana Mulungu, Jehova ndi msintha nyengo, ndi msintha nyengo. Adatichosa pakalimalima maganyu munda mwa ena. Tsiku lina ganyu imene idandipweteka, ndapita kumunda kwathu, ndalima, ndaweruka, nditakwatira kale na kuganja ku nyumba, sopo kulibe, mafuta odzola palibe. Believer, tadzolatu mafuta ophikirawa. Mphindi zimenezo tadzola sopo osambira ja kumasowa, kumangosamba bola tikusamba madzi aduse mthupimo. Kungomaliza thupi kumati wambu, nkhopeyi kulembeka-lembeka nkhopeyi. Zimene ndikunena zimukuzidziwa. Milomo ikuuma, kusowa mwina dzopaka milomomu, ukamaseka milomo kupweteka. Tadusa mu zinthu. Ganyu imene idandipweteka, ndidapita kalima kumunda kuja, mapoloti kalimati maekala ya kandinene bwanji kaya ya angapo makati mapoloti ti kwe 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 kwe, amakhala amadula 1 2 3 mina 12 nkudula kwe timizere mizeja. Kulima, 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 kumaliza, ndikupita kauzana kuti ndidali kumundaku, ndalima ndalama zakuti, ndamaliza ndime kuchokera apa kufika apa. Adandiyankha kuti kumene mwalimako sitikulimikisako aganyu, moti tikulimisa mbali inayi, moti kumene kuja tchire inali yochepa, nde sitingapereke ndalama malo amene mwalimaja. Mukhoza kuona kuti chidali chopweteka, chifukwa ndidalimako kumeneko over 2 hours, dzuwa ikuswa mtengo, thukuta lokhalokha. Koma mwini mwindwa akunena kuti walima kosayenera, kumeneku sitikulimisako aganyu, aganyu tikuwalimisa mbali. Chifukwa ndidapita kalowa mundamo, aini ake adaweruka kale masana, chifukwa kuti mundawo aganyu amaulima. Ine ndidapita kalima mbali imeneyo, ndi adanena kuti kumene kwalima iweku sitikupasa ngakhale wamtambala, ndipo sadandipasedi. Nyengo zowawa, nyengo zopweteka, tikupembedza Mulungu amene amasintha nyengo, amasintha nyengo, amatichosa pomphanyerere nkutipatsa choyendera. Believer, Mulungu ameneyi adasintha nyengo. Mulungu ameneyi adasintha nyengo, adatichosa pa maini maini, adatichosa pa mphanyerere, adatichosa pa mdulankhuni, adatichosa nkutipatsa utumiki, adatichosa nkutipatsa ntchito, adatichosa nkutipatsa chochita mu ufumu wake. Mulungu uyuyu, Mulungu uyuyu, mawu ndilibe naye, ndilibe naye Mulunguyu. Haleluya! Tikupembedza Mulungu, Mulungu odabwisa. Haleluya! Kutichosa paja pakusakondedwa ndi anthu nkudzakhala okondedwa ndi anthu. Kutichotsa bo munthu wamba nkutipasa utumiki. Mulungu amene tikumpembedza ndi amene kutichotsa pa misozi, pa misozi kutibweresera chimwemwe. Mphindi yolira idapita, kutibweresera chimwemwe. Mwana Mulungu, Mulungu adandipasa nyumba, ndine nyumba. Amene mudabwera kumodzi, ndine nyumba. Andi nyumba mukalowamo muli friji. Ana adandigulira friji, ana andigulira TV, ana adandigulira cooker. Mwana wina microwave atumiza. Ambuye alemekezeke. Anthu ena 5 adasonkhana kugula sofa yawo. Abusa mukhalire pa mpando. Adadzabwera mayi bwana upi kudzangotionatu maremu, mzimu ause mumtendere. Atafika ku nyumba zalowani nyumba adapezamo muli tayala mphasa. Oh, haleluya! Sadakhale, adabwereranso mgalimoto mwawo kavala zitenje kuti akakhale pa mphasapo, kuopa kuti diresi ikhoza kung'ambika. Atangochoka pamene padauza anzawo, no nyumba mwa abusa mukufunika mipando. Nthawi zina amatha Mulungu kukuvomerezani kuti mukalowe nyumba mwa abusa kuti akupasani ntchito. Mundimvaka? Nthawi zina amakulolani kuti mukumane nawo abusa kuti Jehova kupasani chochita. Ndi ukakhala kuti ulibe khutu ya uzimu, umalowamo nyumba mu meseji ya Mulungu osamva kutulukanso. Umakumana naye mtumikiyo kuma meseji ya Yehova osamva nkutulukanso. Jehova timpembedzayi ndi msintha nyengo. Jehova uyuyu ndi msintha nyengo. Believer, pano sitilinso m'maudzuwi, sitilinso m'maudzuwi. Mvula ija ikamagwa, ikamagwa mvula ija, mama ache mwina kumangozindikira ngati watopa kwambiri, pansi paja patanyowa. Koma nyumba yakale ikangoti mvula yagwa, ndiye kuti tiyimirira fika ndi m'maudzu. Status ya lero ndikuyikirani zithunzi zakale, muzione. Tachoka ku zinthu, tachoka ku zinthu. Zithunzi zimenezi pena ndikaziyang'ana nkumalira. Kukapita nthawi nkumayang'ana amene ndili lero, chimwemwe chimabwera. Believer, tili limodzi? Mvula ija nkumagwa, nkumatenga umbrella uli nyumba, madzi nkumayenda, nkumachita kwakapa kwataya madzi uli nyumba. Koma Mulungu ameneyi ndi msintha nyengo. Mulungu ameneyi si Mulungu wamba. Mulungu ameneyi ine ndigomesa uyu. Mulungu ameneyi ni Mulungu wopya. Ndili ndi chilimbikitso ndi wina. Nkakamire, nkakamire. Ndi Mulungu amene amakuchotsa palowa. Nkakamire, nkakamire. Amasintha nyengo zako yawe. Nkakamire, nkakamire. Amachita kwakukulu ndi yawe. Nkakamire, nkakamire, usataye mtima. Ndi msintha nyengo. Amakuchotsa pakukhala wekha wopanda mamuna nkukupatsa mamuna. Ndi msintha nyengo. Amakuchotsa pamayo mayo opanda ndalama nkukupasa chuma. Ndi msintha nyengo. Amakuchotsa pa ulovalova opanda ntchito nkukupasa ntchito mu ofesi. Ndi msintha nyengo. Amakuchotsa, amakuchotsa kulodebala nkubwera nalo kudzakuyika mzinda wa Davide. Ndi msintha nyengo. Amakuchotsa kutali, amakuchotsa kutali nkukuyika malo ena. Ndi msintha nyengo. Amakuchotsa pa munthu wamba nkukupatsa kukhala mister. Ndi msintha nyengo, ndi msintha nyengo, ndi msintha nyengo. Ndine mboni ine, ndi msintha nyengo. Haleluya! Mulungu woyerayi, believer, adandidalitsa ndi galimoto, ndipo ndimayamika Mbuye. Ndi galimoto imene ndimayikonda kwambiri, ndimayikonda kwambiri, ndimayikonda kwambiri. Tsiku lina wina adachita tsoka, ndidamkweza mgalimoto, ndiye ndikuyenda naye, nzache kumuimbira foni, "Bale, uli pati pano?" Ati, "Andakwera kagalimoto kena kachi." Ndati, "Iwe, foni yasele wati bwanji? Tsika kagalimoto kena kake. Ino si kagalimoto kena kake, ino ndi galimoto. Kagalimoto kena kake uli nayo? Ndakutenga apa, tiye mukandisiye pakuti ndakutenga ulelenso sukulipira iye ndi nzako kumuza kani mkazako andakwera kagalimoto kena kake. Wagalimoto enene imakhala ndi madera ngati imakhala ndi zongolero zingati? Kano si kagalimoto kena kake iya, ino ndi galimoto ino." Ah, pepani abusa, nanga si ndi yaying'ono ya ndi cha, pepani, pepani, pepani. Ndidankhululukira. Believer, usamalole kuti wina dzikunyozera chinthu chimene Mulungu akupasa. Ine ndilibe kagalimoto kena kake, ndilibe, ndili mgalimoto Nissan AD, matayala ake ndi 13. Inde, sindingathe kupita kwina kwa dzimiyala dzadzikuludzikulu, koma ndimatumikira nayo Mulungu, kuyika masipikala pamwamba apa, ulendo ukatumikira munthu, kubwerako malo ovuta nkuona tiyenda bwanji. Mulungu akuona kuti ifunika yayikulu, kaikufunika Ranger. Mulungu akuona kakhuluza. Mulungu akuona kapafunika kwa ntamu ya mwamba. Mulungu akuona ndi msintha nyengo. Zinthu zili zonse zili ndi nthawi, zili ndi mphindi, zili ndi mphindi. Ndimalemekeza Ambuye kuti ndikamakumana nyimbo zimakhala zilipise, ndikudusa ndili mgalimoto. Mulungu amene ndi msintha nyengo, ndi msintha nyengo. Haleluya! Mwana Mulungu, tili limodzi. Mulungu uyuyu wandigomesa, wandigomesa. Mulungu amene adatichosa mgona kugona nyumba ya maudzuyi andigomesa. Mulungu amene adatichosa munsabwe andigometsa. Mulungu amene adatichosa pa mdula nkhuni andigometsa. Mulungu amene adatichosa pa umbuli, pa ubulutu andigometsa. Mulungu amene adatichosa pa usiwa andigometsa. Pano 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 tiufunda nawo mablanketi akujoni amene aja ndi juni kuno taatulusa, kumaziziranso kubangulako, mablanketi achi South Africa, majovere. Mulungu adatidalisa ndi zimenezozo. Haleluya! Suti imene ndikuvala lero, kale ndidalibe. Nsapato imene ndikuvala lero, kale ndidalibe. Kuteko pali zina zoti izi ndi patapata, timangovala kosamba, kubwera kuzisiya nkuvala nsapato, ulendo wakuutumiki, ulendo wakuntchito. Nimalemekeza Ambuye. Zopha mphepo zimene ndili nazo lero, haleluya! Ende nyumba nkukhalako ndi fani. Haleluya, haleluya, haleluya! Wandichosa yapa, wandiika yapa, chosa yapa, ika apo, chosa yapa, wandiika apo. Haleluya! Mulungu adasintha ngakhale anzanga, adasintha ngakhale ana. Ndili ndi ana, ndili ndi abale omvera mawu a Mulungu, ena ma MP okonda mawu a Mulungu, ena abwera ma MP kugona pamudzi pano. Haleluya! Asilikali, apolisi, malankhula nawo dzanadzana, tili pano ngati tionana Friday tikamapita kuthekerani ndi kuthyolo, tikaona ena apolisi mtawuni ya Blantyre. Mulungu adatipasa abale ndi msintha nyengo, ena ndi maloya. Ena ali kunja kwa dziko, ena ali ku UK, ena ali ku America. Msintha nyengo! Jehova tikumpembedza ndi msintha nyengo, ndi msintha nyengo. Believer, uja amene akadyedwa mphusi uja apita akatumikira kunja kwa dziko ndikuikwera ndege, ende kumtundu konseku ndege sanaikwere. Umene ndi umboniso kwambiri, osati kamodzi yayi, koma kambirimbiri. Ndikunyamuka kupita kuchileka, ndikukwera ndege. Ujayi mdula nkhuni uja, ndikukamba mdula nkhuni ndi mdula udzu uja, auluka. Chaka chino ine ndiuluka ndi Yesu wangayi. Ndidadzayimba nyimbo imeneyi pa overnight ya ku Blantyre. Chaka chino ndiuluka, ndi 2021 ndidaulukadi. Kenako nthawi ina kukakwera pa Kamuzu International Airport ku Lilongwe, ndikudzera ku Kenya, ulendo wopita mpaka South Africa. Ndi msintha nyengo, ndi msintha nyengo. Get ready, South Africa, this year. 2021 tauluka, 2022 tauluka, 2023 tauluka, 2024 tauluka, 2025 nso ulendo ulipo. Get ready. Inu amene muli mzinda wa Joburg, inu amene muli mzinda wa Port Elizabeth, takonzekerani. Cape Town uko, get ready, takonzekerani. Inu anzathu amene muli pa Durban, konzekerani kumeneko. Ku George, takonzekerani. Jehova tipasanso danga msintha nyengo. Mphawi uja atampukuta Mulungu pa umphawi, akumkweza ndege. Mphawi uja atampukuta Mulungu pa umphawi, adampasa galimoto. Mphawi uja atampukuta Mulungu, adamsinthira nyengo, akugona nyumba yabwino. Mphawi uja ali ndi suti lero. Mphawi uja ali ndi nsapato. Mphawi uja amene ankaenda mchombo pa mtunda, nsabwe, nsikidzi, mphutsi nkumadya, nkumagona kanyumba kodontha, Jehova adasintha nyengo. Bulutuja adaphunzira, ali naye certificate form 4, adapitanso college ya ubusa. Apano maphunziro ndammaliza basi. Haleluya! Ati, "Ah, ndinu dokotala?" "Ah, ah, ah. Nenapanga za ubusazo." Tikupembedza Mulungu amene amasintha nyengo. Tikupembedza Mulungu amene amapukuta misozi. Tikupembedza Mulungu amene amabweretsa chimwemwe. Tikupembedza Mulungu amene amakupatsa okondedwa. Tikupembedza Mulungu, Mulungu opya. Tikupembedza Mulungu. Apongozi anga adabwera nkudzapepesa: "Pepani bambo, pepani, pepani." Dala ameneyi, dala uyu, Mulungu, Mulungu anchitire chachikulu. Adakwatira akazi ambiri ndipo ali ndi akamwini ambiri mbiri, koma uja amene ankanyoza uja, dapangana ndi mkazi wanga, "Tagulire malata. Mulungu atidalisa, tigulire malata, manga nyumba ya apongozi." Ndikulankhula pano, munthu amene adankana uja ndi amene amanga nyumba ya apongozi pano, gona malata pano. Jehova ndi msintha nyengo. Amabwera kubangula kuno, amabwera kuno: "Bambo, dzinthu dzavuta, njala yatikwidzinga. Mayi busa ndine tikambirane banja da, mpatseni matumba 2 bambo, mukagule bambo aka tapezani." Ndi msintha nyengo. Tiupembedza Jehova amene amasintha nyengo. Ndikunena ndi wina amene ukulira abelero, wina misozi ili patsaya, nyengo zako sikuzimvesesa, waponderezedwa, ukudusa mokhwekhwerezeka, chakudya chikusowa, chovala ulibe. Mkakamire Mulungu amene adasintha nyengo ya ine. Ni Mulungu yemwenso amene angathe kusintha nyengo yako. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, mwana wanu uyu nyengo zake zalimba, sakuzimvetsetsa, misozi ili patsaya. Msinthireni nyengo, msinthireni nyengo, munchosere pakulira, mumpase chimwemwe. Msinthireni nyengo, msinthireni nyengo, munchosere chisoni, ambe vinavina. Msinthireni nyengo. Ali yekha yekha, akufuna mamunoyo, akufuna mkazi, msinthireni nyengo. Akufuna ntchitoyo, msinthireni nyengo. Adwala kwambiri, akufuna atachiritsidwa, msinthireni nyengo. Mu dzina la Yesu, ana Mulungu tiyankhe kuti amen and amen.